kander guzori. Ó Allah, kander guzori. Bukot maze Kuran loi kander guzori. Hoçé gel goi futtor baf, hoçé gel goi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulama kiram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cukuriya. Ocimana koti koti tarif Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar khadem, onorar muúntu kuccu dorkari hóbor loire cumar óilam. Mar Hazrat ol foilla cúrur mare onorare añí Arkanor kuccu hóbor hoi, Butidongot mare kuccu zaga ókkolor mare Mog bagi Rohingya ókkolor kuccu gór asé de inore háli gorí dibálla hukum gorí diye. Bahana ki buli hoile zodi ARSA loire tura loi link asé hoi baze, tarare torture ókkol gorer, zulum ókkol gorer. Goto háliya yó héndilla onorare hoi de asé, 30 zon foijjonto far gorá giyé de, 18 zon foijjonto gura fuain asé. Mog bagir zulumor zoriya bordac gorí no fari, hekule farai giyé, héçe bidiyé dóri felaiyé. Same mamala Maundot mariyo, Suiza hoódde zaga inot mariyo, gór háine, fara háine, héndilla zulum ókkol gorédde zana zar. Toi héndilla Butidongot mare manúic ókkolore zobordosti háli gorí der, manúic ókkolore tuwai tuwaiyóre dórer, yián zana zar. Yar fore mar Hazrat ol Middle East or kuccu hóbor, Middle East or hóbor ede hás gorí aziya Donald Trump e ceasefire ibá gorá bái Gazat edde Filistinor mare. Onora hoi faro, Lebanonot ceasefire goronor fore yó Joe Bidenor boktot ódode ceasefire or ullonghon ókkol gorer Lebanonor mare Israelor IDF ókkole. Héndilla goto háliya onorare hoi de asé, Filistinot mare yó second round zibá asé, ibát mare ceasefire olla buli ore itarattú tin zon eri dibo, itarattú 180 zon foijjonto eri don foribo Filistini. Héçe bútore 20 bosór, 15 bosór, 10 bosór, 5 bosór notun dóijje de héndilla Filistini ókkolore cúra dibar hotá. To lekin Netanyahu aimottor kél bodoli di, bodoli félai de héndilla, onorare añí hoilam goto háliyar party iyanor mare. To ite aimottor drone loiyóre gosto gorédde, onorare hoilam de, kéyal táibo. Toi aziya ódode North Gaza side ot mare kuccu manúic ókkolor uore guli firing ókkol goijjé. Héçe goto háliya Hamel Alam Alef uggware guli firing goijjé de héçe cóhid ói giyé goi. Héndilla janaza dito zade ibar zedún manúic ókkol joma óiye, héçe guli fire goijjé, héçe yó manúic ókkol beci duk faiyé, gaiyel óiye. Toi in beggún ullonghon goronor zoriya Hammase ceasefire or ki goijjé, deal ore rod gorí félaiye, inkar gorí félaiye. Waja simple. Tui mane ki ceasefire or ullonghon goror. Ze niki corot ókkol table or uore hoiyot, likkot, endilla ekkán uddá no goror. Manúic ókkolore camp banai don, ration golto don, manúic ókkolore service goron. To cis in ekkán uddá no gore. To yiánolla buli ore Hamas guccát mare, Hamas hoódde ki hono halotot mare tin zon manúic añára zin second round ot mare cónibare release goribar accíl, añára inore release no gorí hoiyóre elan gorí diye. To ehón mar Hazrat ol Israelor torfótti hóbor fúni Benjamin Netanyahu ye hoódde ki, hoódde añára Hamasore option tinnúa diyum, uggwá óiye de foilla cúrur mare Hamasottú zagon foribo Gaza falaiyóre. Dui lombor option óiye de Hamasot zin Al Qassam Brigades asé, Gazar army, in hótom ói zagon foribo, in no tán foribo. Tin lombor, tarar hókumot, tarar army be, tarar sainik be lagu goribo. Toi ceasefire goijjé de yó Israele, no farer duar. Eddugun lori bade, eddugun mari bade, eddugun hóroca gori uggwá dó hostage hásil gori no fare. To yiánolla buli ore Israelottú mojburan zukam foijjé Hamasor hátot. Kiyólla? Mar Hazrat ol beggúne yián cis yián hoi fare. Dóro moro mar hár tar force ókkol, tar IDF ókkol. To Hamase corot zin raikké in Qatarot mare, Dohat mare in beggún clearly Israele accept goijjé, agree goijjé. Toi dui tin round ot mare onora dekkó Israele harkat ókkol hoto rohomor goijjé de yián. Ar Israelor army ókkolore withdraw goitto hoiyé, withdraw no gore. Civilians ókkol zin niki wapes aiyér apuna apuna gór ókkolor mare, híinor uore guli bari ókkol gorer. Te yíanolla buli Hamase saf tor fore inkar goijje. Lekin yían mazé ekkán ciz buzán foribó de ki, 70 bosóror zaga yían ítarattú hári loi félaiye de. Aziya asanor sáte tura zagói, Donald Trump e hoódde tura háli gorí di féla, héndilla third country mazé turare di félaiyum. Toi ziíne loibilla sar, íin yían ocántit fori giyói, perecanit fori giyói. Agar zodi Arabor mullukot mazé ítarare lodde óile, ítara to nizor wotonor halote, har halote mazé hátiyar no félaibo, hátiyar dóribo, ítara decót mazé yó fosad fitna ói aibó. Tar ítara yían duniyaiye sual goríbo, public e sual goríbo, ítarare zodi tara zagattú nilai di, tara gosi lodde óile, bout dilla reason óit fare. Toi yíanolla buli ere, aziya prai 70 bosór foijjonto, mor báinol, zaga yían eri no de dóile, shortcut ot mazé eri dibo fán lage, eri no dibo. Yían yó Hamas razi óiye de no, Israel razi óiye de, Hamasor córat loi ere. Tohón Israelottú Amerikane hoi félaiye Donald Trump e ítarare, tui mone hoile zendilla goríbi gor, second round ot mazé ceasefire óiba de, Hamas ezzon uddá no táke fán, ar hostage beggún eri di féla fán. Yían hone hoódde? Donald Trump e hoódde. Ar no sunuk eri dibo né. Edún zan zadde inor bodola 70 bosór foijjonto aziya difa goredde inor ar mossos ki? Donald Trump e hoódde Hamas bilkul ki ói zagam foribó, inti hótom ói zagam foribó. Zedún hostage or manúic asé, beggúnore cónibar aite aite 18 tarikor din beggún eri di félam foribó. Toi eri diye dóile ar faida ki Hamasor? Aziya hostage asé de yíanolla no ni. Toi aziya tara eri dito buriyóre hostage ín 70 bosór foijjonto zan diyat táito né, fight gorat táito né. Toi uite tái goda háliya onorare hoiyé uite mone hoóde yían hoódde. Ite utattú boro hótornak, itar demak, cóitani demak. Mor báinol, uite bura motor korifot mazé zedún manúic kotol gora baiye. Toi ite yó yar age ki no gora bane? 18 mazé, 2000. Toi ehón te to hoi diye. Lekin Hamase clearly hoi di félaiye. Toi yíanor mazé Israelore to fura plan di félaiye ki goríbo de yían. Israelore ki goríbo de yían fura plan di félaiye hone? Donald Trump e. Ziín Joe Biden or woktot mazé hátiyar ókkol approval no gore, ín uddá approval gorí diye óile onora báfi só. Toi ite ziín niki sainik ókkol tourist baraito giyé, bar mikká kúci goitto giyé, ítarare wapes pegam foóñsai diye, tura joldi ai, anytime Gazat mazé wapes turate fight goram foribó. Allattú dua yían gorí, Allah pake jong no fanai dua yían gorí. Kiyólla? Rahamotor mac ai foóñsar gai. Toi yíanot mazé, mor báinol, duniyar mazé hone ki no asé jong hoóde. Toi itar nozor, ehón zeddúr Netanyahu ttú zaga no lager, yíattú boro bec Donald Trump ottú lager Gaza yían. Tar decót mazé berozgari furaiya, tar decót mazé gorib furaiya, rastat mazé gúm zadde furaiya. Hodún gór taba ói giyói, hodún faní uiththé de zaga ókkolor mazé. Híinore te aijjó set up gorí no farer, híinore ki set up goríbo? Israelore na aníyore itarar zagat mazé zaga diyé de. Hé? Filistinor zaga no ni yían? Toi Israelor to fañsaimó no yían, fañsaimó óilde Gazar, Hamasor, Filistin ókkolor. Ziíne aijja 70 bosór foijjonto fight gorer de zobin yíanolla. Bout din baade Julani Siriyar sorkaror torfótti ekkán cúndor pegam diye. Donald Trump ore hétab gorí, ore hoódde ki, mukhatab gorí, tui ki sinot Filistinor tarik ore? Tui ki sinot Filistinor tarik? Tara hono halotot mazé apnar zaga eri no dibo. Toi onora hoi faro, Julanire sát diye de hon tara, Bidenor woktot mazé ó. Israel, Biden itara miliyore sát diye de ó. Toi yar bútore dui ek dinor bútore Jordanor king yó sofor goríbar asé Amerikanor mazé. Toi héndilla ehón kuccu kuccu musolmanor hukmoran ókkole juab diye er soktottú sokto. Yían zaga itarar zaga, itarar zaga yían. Itarare hone mikká diyore no faribi. Táibo de, tara híyanot táibo de. Toi yíanolla mor hozrot ól, Middle East or halot ek torofot mazé onora dikor ful gorom. Faida tuliye, faida tuler. Kurbani doiye, kurbani der, zan doiye, zan der. Toi ín óilde Middle East or halot, Russia ehón ki gorer? Iran loiyore uggwá project deal goijje, ziyánor mazé Middle East or mazé Amerikane zendilla kobza goitto sar, héndilla Russia yó plan ibá loiyé de yían zana zar hóboror maiddome. Aró agar zodi Israele zodi cúru goijje de óile bombari, Houthis abbar cúru ói zaibói Red Sea re kontrol gora. Te iín óilde Middle East or hal hali, mor hozorot ol, Middle East or halot. Iín óilde aziyar hóbor eddúr. Toi onora Middle East or hóbor iye kessú zani faro fán, onorare zana di. Toi Allah taala beggúnore har woktot mare Allah pakor hukum ahkam Rosul sallallahu alaihi wasallam torika mutabik zindigi guzara gori faribálla toufik dok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.